ҫитрӗ пулмалла пуҫламашкӑн уява. 77 ҫул йӗрке, 77 кӗтесрен вӑрман витӗр, уй-хир урлӑ килсе ҫитнӗ тӑвансем. Ӗҫӗр, ҫийӗр, выльӑр, кулӑр, тус-тӑван килне ҫитсен. Аван-и, хурӑнташӑмӑрсем, паянхи уяв кӗрекене пуҫтарӑнса килнӗ хаклӑ тӑванӑмӑрсем. Эпир сире ҫак хӑтлӑ та ӑшӑ керменте курма ҫав тери хавас! Такси тӑванӑмҫӑм сана, чӗкеҫсем пек ҫумма-ҫумӑн ларса, тав курки пек шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, сар кайӑкла саркаланса чуна уҫар-ха паян. Сирӗн умра Патӑрьел тата Красноармейски районӗсенчи Мензелин ҫемье ушкӑнӗ пулчӗ. Атте пиленӗ ҫирӗп сывлӑх, анне пиленӗ шеп чӗлхем мана ҫак пурнӑҫ ҫулӗпе утмашкӑн вӑй-хал параҫҫӗ кунсерен. Тӑванӑмӑрсем, Чӑваш Республикин ертӳҫи Михаил Васильевич Игнатьев хушӑвӗпе 2017 ҫул пирӗн тӑрӑхра Атте-анне ҫулталӑкӗ ячӗпе иртет. Эпир те ҫӗнӗ йӗрке кӑлармасӑр, ваттисен йӑлине пӑрахмасӑр пире кун ҫути кӑтартнӑ аттепе аннесем умӗнче пуҫ таймалла тесе шутлатпӑр. Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачана куҫ ӳкесрен чӑваш шикленнӗ, ытарласа вара ҫӗнӗ кайӑк килнӗ тенӗ. Кайӑка аслӑ вӗҫевре ярӑнма икӗ ҫунат кирлӗ. Пӗр ҫуначӗ атте пулсан, тепӗр ҫуначӗ анне пулать. Вӗсен хӳттинче ачаран этем пулать. Тӑрӑшӑн, кӗтсӗр сирӗн урта Куславкка районӗнчи Федоровсен туслӑ ҫемйи. Чӗрнӗ ҫӗре ҫитрӗмӗр, парне илсе килтӗмӗр. Чӑваш халӑх юррисем, пултӑр сире парнесем. Федоровсен туслӑ ҫемйи Куславкка районӗ. Чӑваш кӗвви пек шӑранса юхакан пурнӑҫ пехилет-ҫке ашшӗ ачине. Чӑваш тӗрри пек тӗрленсе пыракан кун-ҫул пиллесе калать-ҫке амӑш пепкине. Вӗсен арки ҫинче сиксе ярӑнса ӳсетпӗр, вӗсен тивлечӗпех инҫерен инҫе вӗҫетпӗр. Хӑмла пек хӑпарса, ҫулҫӑ пек сарӑлса пысӑк ҫын пулма ӗмӗтленетпӗр. Сирӗн умӑрта Шӑмӑршӑ районӗнчи пултаруллӑ Долговсен ҫемйи. халӑх юррине парнеленӗ. Атӑл сӑпкинче ярӑнтарса ӳстерет хӑйӗн сумлӑ ывӑл-хӗрне тӗрлӗ тӗслӗ халӑх. Ҫармӑссемпе тутарсем, мӑкшӑсемпе ирҫесем, чӑвашсемпе вырӑссем. Мӑнаҫлӑ Аслӑ Атӑл вӗсемшӗн тӑван кил пулса хӑй хутлӑхӗнче сыхӑ упрать. Туслӑ, варлӑ пурӑнма пултарнӑран вӗсене кашнинех тӑван тӗпренчӗкне хӳтӗленӗ пек хӳтӗлет. Мӑн аттесен йӑлипе килӗштерсе пурӑнакан тӗрлӗ халӑх паян та пӗр вӑйӑ картине тӑрарӗ. килнӗ Васильевсен маттур ҫемйи. Вут тутинчен хӗм пӑрахса ура хуҫса ташлаҫҫӗ, куҫа-куҫӑн тӗл пулса чуна уҫса лараҫҫӗ. Куҫ ытарми хӑнасем, хапӑлласа чӗннисем. Сирӗн умра пуҫ тайса ырӑ сӑмах хускатма ирӗк парар мӑшӑра юрламашкӑн вырӑсла. Ҫӗмӗрле хулинчен килнӗ амӑшӗпе хӗрӗ Татьяна тата Ульяна Андреевасем кӗтсе илетпӗр. Жили-да были в маленьком городе, Мире с мечтой пополам. Как оленята гордые, добрые, Дети без папы, без мам. Души они от всех прятали, но доверялись нам. Снится сон, мама за руку возьмет, вот, и с собой навсегда отсюда уведет. Мы пойдем с ней по морю из цветов, и во сне я отдам ей всю свою любовь. Снова рассвет, снова развеются эти волшебные сны. Но теперь дети надеются, что будут мамам нужны. Если мы все за них помолимся, сбудется этот сон. Снится сон, мама за руку возьмет, и с собой навсегда отсюда уведет. Мы пойдем с ней по морю из цветов, и во сне я отдам ей всю свою любовь, всю свою любовь. Мама за руку возьмет, и с собой навсегда отсюда уведет. Мы пойдем с ней по морю из цветов, и во сне я отдам ей всю свою любовь. Снится сон, мама за руку возьмет, и с собой навсегда отсюда уведет. Мы пойдем с ней по морю из цветов, и во сне я отдам ей всю свою любовь, всю свою любовь, всю свою любовь. Татьяна тата Ульяна Андреевасем Ҫӗмӗрле хули. Тус-тӑванлӑхпа юрату ҫинче тытӑнса тӑрать пӗтӗм ҫут тӗнче. Ҫавӑнпа та, тӑвансем, эсир пурӑнан кил-ҫуртра пултӑр сак тулли ача. Чӗвӗл чӗкеҫ картара ҫавӑртӑр тӑмран йӑва. Чӗвӗл-чӗвӗл юрласа йыхравлатӑр хӑнана ҫураҫулӑхпа татулӑх, юратупа ӑнланулӑх. Тараватлӑ кӗтсе илӗр Канаш районӗнчи Никаноровсен ҫемйине. Канаш районӗнчи Никоноровсен ҫемйи. Вӗҫҫӗр ҫаран ярӑм турӑм, ярӑмӗ ытла хитре. Тус-тӑвана хӑна турӑм, вӗсем хаклӑ кӗмӗлтен. Ахах мерчентен те чаплӑ, ылтӑн нухратран та хаклӑ, ырӑ, ӑшӑ халалпа килнӗ сумлӑ хӑнана вӑхӑт халь сӑмах пама. Ҫӗнтерӳллӗ зала пуҫтарӑннӑ ҫемьесене саламлама сцена ҫине Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен тата архив ӗҫӗсен министрӗн ҫумне Иван Петрович Архипова йыхравланӑ. Добрый день, наши дорогие папы, мамы, бабушки, дедушки, дети, внуки. Позвольте мне от имени министра культуры по делам национальности и архивного дела Чувашской Республики Константина Геннадьевича Яковлева поприветствовать вас на этом замечательном мероприятии. Вы знаете, что 2017 год указом главы Чувашской Республики Михаилом Васильевичем Игнатьевым назван годом матери и отца. И насколько это важно и значимо, и гордо, и престижно называться быть папой и мамой. Если говорить лично обо мне, что у меня в этой семье, в моей семье буквально месяц тому назад аист принес маленький комочек счастья. У меня родилась дочь. И вот это вот событие радостное принесло в мою семью еще большее взаимоуважение, еще больше трепетное отношение и забота друг о друге. И несмотря на то, что 2017 год уже приближается к своему календарному завершению, нисколько не значит, что у нас, всех здесь сидящих, станет меньше заботить наше подрастающее поколение. Мы еще больше будем заботиться о нашем духовно-нравственном воспитании, этичном воспитании наших детишек. И вот папы и мамы, отца и матери, названный в 2017 году, только показал, насколько высока ценность семьи в нашей республике. Поэтому, молодые люди, смело создавайте семьи. Пускай у вас рождаются крепкие, здоровые, талантливые дети. Для этого у нас в республике есть все условия. Доступная ипотека, достойный материнский капитал при рождении второго ребенка. И начиная с 2018 года третьи и последующие дети, рожденные в семье, будут получать пособие от государства. Желаю всем крепкого здоровья, ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, телей. Итак, мы приступаем к церемонии награждения. За активное участие в четвертом республиканском конкурсе выставки семейного творчества «Семейная мастерская» и большой вклад в сохранение и развитие традиционного декоративно-прикладного искусства дипломом лауреата награждается семья Костровых, Шумерлинский район. Итак, мы приглашаем на сцену представителя семьи Костровых. Аплодисменты. Шумерлинский район. Таким же дипломом награждается семья Павловых и Брестинский район. За участие в четвертом республиканском конкурсе выставки семейного творчества «Семейная мастерская» и большой вклад в сохранение и развитие традиционного декоративно-прикладного искусства дипломом лауреата награждается семья Андреевых и Брестинский район. Пожалуйста, представитель семьи Андреевых и Брестинский район под ваш аплодисмент поднимается на эту сцену. Также дипломом лауреата награждается семья Андреевых Алексеевых, Аликовский район. Семья Андреевых Алексеевых, Аликовский район. Также на сцену приглашается семья Сергеевых, Канашский район. Диплом награждается семья Сергеевых, Канашский район. Также за активное участие. Аплодисменты продолжаются, награждается дипломом семья Тихоновых Никитиных, также Канашский район. Семья Тихоновых Никитиных, Канашский район. Ну что ж, ждем. Ждем, а пока аплодисменты не смолкаемые. Диплом награждается замечательная семья. А на сцену приглашается семья Елисеевых, Канашский район. Семья Елисеевых, Канашский район, пожалуйста, на сцену. Также дипломом лауреат награждается семья Алексеевых, Янтиковский район. Семья Алексеевых, Янтиковский район. Да, пожалуйста. За активное участие в четвертом республиканском конкурсе выставки семейного творчества «Семейная мастерская» дипломом лауреата третьей степени в номинации «Резьба по дереву» награждается семья Артюшкиных, Красночитайский район. В этой же номинации «Резьба по дереву» нужен дипломом лауреата первой степени награждается семья Лукиановых, Канашский район. Итак, это уже победители конкурса. Дипломом лауреата первой степени в номинации «Лоскутное шитье» награждается семья Никитиных, Мариинско-Посадский район. Дипломом лауреата первой степени в номинации «Валяние и шерстяная акварель» награждается семья Владимировых, Цивильский район. Дипломом лауреата первой степени в номинации «Художественная обработка кожи» награждается семья Князьковых, город Шумерля. Дипломом лауреата первой степени в номинации «Вышивка» награждается семья Озеровых, Ивановых, Вязанкиных, Аликовский район. Петровых, Вурнарский район. Дипломом лауреата первой степени в номинации «Вязание» награждается семья Владимировых, Янтиковский район. Дипломом лауреата третьей степени в номинации «Национальные украшения» награждается семья Никаноровых, Красноармейский район. Дипломом лауреата второй степени в номинации «Национальное украшение» награждается семья Шургиных, Яльчикский район. Семья Шурдиных, Ячийский район. Лауреатом дипломом лауреата первой степени номинации «Изготовление национальных украшений» награждается семья Маскиных Тимофеевых, Канашский район. Дипломом лауреата третьей степени в номинации «Бисероплетение» награждается семья Николаевых Фоминых, Ядиковский район. Дипломом лауреата второй степени в номинации «Бисероплетение» награждается семья Абржиных Никитиных, Янтиковский район. Дипломом лауреата первой степени в номинации «Бисероплетение» награждается семья Акчуриных, Федоровых и Брестинский район. Ну и, дорогие друзья, главная награда за активное участие в четвертом республиканском конкурсе выставки семейного творчества «Семейная мастерская». Лауреат Гран-при награждается семья Савиновых, Яковлевых, Батыревский район. Семье также вручается ценный подарок. Так, еще раз ваши аплодисменты. Это обладатели Гран-при конкурса. Салам, Салам Петрович. Алра пилӗк пӳрни, пилӗкӗшӗ те кирлӗ, пурте вӗсем тӗрлӗрен, анчах пурте вирлӗн ӗҫ тӑвайӗҫ тӑрӑшсан, харӑс-харӑс пулсассӑн. Ӗҫ вӗретӗр алӑра, чун хускалтӑр ташӑра, таш ташлари тӑвансем, юр юрлари ҫемьесем. Кӗтсе Канаш районӗнчи Тарават ҫемье ушкӑнне. Канаш районӗнчи Тарават ҫемье ушкӑнӗ. Сцена ҫине Хӗрлӗ Чутай районӗнчи икӗ пӗртӑван ҫемьене Майоровсемпе Париковсем ҫине тархасшӑн кӗтсе илер. Чутайсене таса Вӑрнарсене те сирӗн сирӗн Кудрявцевсен ҫемье дуэчӗ. Тихоновсем. Ҫӗнӗ вара Ҫӗмӗрле районӗнчи Тихоновсен ҫемйи. Алексеевсен йышлӑ ҫемйине вӗсем вара Ҫӗрпӳ районӗнчен. Ҫавах пек тикӗс юрӑпа савӑнтарчӗ пире Ҫӗрпӳ районӗнчи Алексеевсен ҫемйи. Малалла вара эпир Куславкка районӗнчен килсе ҫитнӗ Шуҫӑм ушкӑна чӗнетпӗр. Трифоновсем. Шуҫӑм ҫемье ансамблӗ. Ҫавӑн пекех ырӑ кӑмӑлпа васкаса ҫитнӗ пирӗн уява Шупашкар районӗнчи Парне фольклор ушкӑнӗ. Парне ҫемье ансамблӗ Шупашкар районӗ. Йӗпреҫсем те питӗ маттур ҫавна ҫирӗплетсе сирӗн умӑрта Хунав ҫемье ушкӑнӗ. Йӗпреҫ районӗ. Йӗпреҫсем ҫав тери йышлӑ пухӑнса килнӗ халӑх пултарулӑхӗн уявне. Тепӗр хут Хунав ушкӑн Йӗпреҫ районӗ. Хӑнана юрӑпа кӗрекен тутӑ пулнӑ тесе калаҫҫӗ. Тутӑ пулать вӑл, кил хуҫи лайӑх пулсан. Сирӗн кӑмӑлсене ҫавӑрма, чун выҫҫине кантарма сцена ҫине республикӑри халӑх пултарулӑх ҫурчӗн ертӳҫине Светлана Михайловна Смирновӑна хӑпарма ыйтатпӑр. Тархасшӑн кӗтсе илетпӗр кил хуҫи. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Чӑнахах та паян пирӗн килте халӑх нумай, атте-анне те, ачи-пӑчисем те питӗ нумай. Ҫавӑнпа та эпӗ сире чунтан-вартан саламлатӑп паянхи уявпа. Уяв вӑл ҫакӑн пек пӗрле пуҫтарӑнса юрласа ташланӑ чухне, атте-анне сывӑ чухне, ача-пӑчасем ҫумра чухне ҫав мар-и чӑн-чӑн уяв. Ҫавӑнпа та эпир кӑҫалхи ҫул ҫакӑнта пысӑк ҫакӑн пек илемлӗ Пурне те пуҫтарса концерт хатӗрленин те вӑл чӑнахах та пуриншӗн те вырӑнлӑ, вӑхӑтлӑ, кирлӗ пуль тесе шутларӑмӑр. Ҫавӑнпа та атте-анне кашни ҫыншӑн чи хакли вӑл. Ачасем ҫумра пулни тата вӑл чи пысӑк телей. Ҫавӑнпа та сире пурне те сывлӑх сунас килет. Сирӗн ҫемьесенче яланах юрату хуҫалантӑрахчӗ. Тавах, Светлана Михайловна, сӑмахсемшӗн, ҫак сӑмахсем ҫине парнесем. Паянхи уява хутшӑннӑ мӗнпур коллектива лауреат тата диплом парнесе хавхалантараҫҫӗ республикӑри халӑх пултарулӑх ҫурчӗ. Тархасшӑн юлташсем, ирӗк парсамӑр, эпир мана ҫак сцена ҫине Красноармейски районӗнчи Никоноровсен ҫемйи ҫитетпӗр. Вӗсене диплом, парне Красноармейски районӗ Никоноровсем. Тархасшӑн. Юлташсем, эпир халӗ парнесем валеҫетпӗр, пуҫтарӑнӑр. Красноармейски районӗ Никоноровсем пӗлетпӗр кунта. Ҫитеретпӗр парне, пӗрре те ан кулянӑр. Тавах. Малалла Патӑрьел тата Красноармейски Галико несӗл ҫемье ушкӑнӗ Патӑрьел замисӗр кунта. Кунта, пӗлетпӗр кунта тархасшӑн. Акӑ чупать Никаноров. Вӑл пуриншӗн те яваплӑ. Красноармейскисемшӗн те, Патӑрьелсемшӗн те тархасшӑн. Тепӗр хут саламлатпӑр. Куславкка районӗ Федоровсен ҫемйи тархасшӑн сцена ҫине. Сире те чаплӑ парне, диплом килет. Федоровсен ҫемйи Куславкка районӗ. Шӑмӑршӑ районӗ Долговсен ҫемйи. Тукай Шӑмӑршӑ пирӗн. Шӑмӑршӑсем маттур, юрлама та маттур. Ҫак илесен ҫинче тӑхӑрӗ Етӗрне районӗн хастарӗсене. Шӑмӑршӑ районӗнче нумай темиҫе тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Ҫавӑнпа та чӑвашсем, вырӑссем те, ирҫесем те, вӗсем ӗнтӗ чи пултаруллӑ ирҫесен ҫемйи. Тепӗр ял ҫыпса тав тӑватпӑр. Етӗрне районӗ Васильевсем ҫак пикере тӗрлӗ халӑх ташши ташласа тӗлӗнтерчӗҫ. Етӗрне районӗ Васильевсем! Канаш районӗ Никаноровсем тархасшӑн. Канаш районӗ Никаноровсен ҫемйине те диплом тата асӑнмалӑх парне кубок. Етӗрне районӗ Андреевсен Ҫӗмӗрле хули, таран Ҫӗмӗрле хули амӑшӗпе хӗрӗ Андреевасем пулӗ сирӗн паян. Семья Андреевых, город Шумерля. ҫитетпӗр Канаш районти Тарават ушкӑн хастарӗсене Канаш районӗ Тарават тархасшӑн сире валли те диплом. Хӗрлӗ Чутай районӗ Майоровсен тата Париковсен ҫемйисем пулчӗҫ паян ҫак сцена ҫинче тархасшӑн сире те диплом. Вӑрнар районӗ Кудрявцевсем икӗ маттур каччӑ пултаруллӑ дуэт. Ҫӗмӗрле районӗ Тихоновсен ҫемйи тархасшӑн. Лауреатсен дипломӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи Алексеевсене саламлатпӑр. Диплом тата асӑнмалӑх парне Куславкка районӗнчи Шуҫӑм ҫемье ансамбльне. Ҫавӑн пекех алӑ ҫупса хыттӑн саламлатпӑр Шупашкар районӗнчи парне фольклор ушкӑнне. Йӗпреҫсем те пуринпе килӗшрӗҫ. Хунав ҫемье ансамблӗ тархасшӑн сцена ҫине сире валли те асӑнмалӑх, савӑнмалӑх парне паянхи уява йӗркелекен Муркаш районӗнчи Тӑванлӑх ҫемье ансамблӗ. Куславкка районӗнчи Хурӑнташлӑх ҫемье ушкӑнӗ тархасшӑн парне, диплом. Хурӑнташлӑх, Куславкка районӗ. Элӗк районӗ Никитинсен ҫемйи. Фестиваль лауреачӗсем Элӗк районӗнчи Герасимовсен ҫемйи. Шупашкар районӗнчен Кӑмӑл фольклор ушкӑнӗ килнӗ пирӗн пата Атьӑр-ха сиретпӗр. Саламлатпӑр вӗсене те диплом парса чыслатпӑр. Шупашкар районӗ Кӑмӑл ушкӑн. Комсомольски районӗ Кузьминсен туслӑ ҫемйи вӗсене те диплом тата асӑнмалӑх парне. Элӗк районӗнчи Кондратьевсен ҫемйи тарашӗсене ҫӗнетпӗр сцена ҫине. Вӑрнар районӗнчи Фоминсем тархасшӑн эсир те сцена ҫине тухма тивӗҫ диплом тата асӑнмалӑх парне. Улатӑр районӗнчи Морозкинсем диплом тата кубок. Комсомольски районӗнче тепӗр пысӑк та туслӑ ҫемье Просверновсем, Лукьяновсем, Моторинсем тата Курицынсем тархасшӑн сире валли те диплом. Патӑрьел районӗ Ман килес ятлӑ ҫемье ушкӑнӗ. Тавах, Светлана Михайловна, ырӑ сӑмахсемшӗн тата парнесемшӗн. Тавах сире пурне те. Эпӗ вара сцена ҫине халӗ хаваспах Шупашкарсен ентешлӗхӗн ертӳҫине Смирнов Николай Никитича тухма ыйтатӑп тархасшӑн. Вӑл та пушӑ алӑпала килмен, кӗтсе илетпӗр хисеплӗ ҫынна. Сире сӑмах. Нумаях пулмасть Эпир пултӑмӑр хӑнара. Коми ҫӗршывӗнче. Вӗсен питӗ пысӑк уяв пулчӗ, хӑйсен ҫӗршыв кунӗ. Ҫав уявра пирӗн Чӑваш Енче темиҫе коллектив тоже участвовать турӗ, хутшӑнчӗ. Вӗсенчен пӗри Комсомольски районӗнчи Шурӑмпуҫ фольклор ушкӑнӗ. Вӑл ҫав коллектива ертсе пыраканӗ Степанова Галина Геннадьевна. Пурне те эпир ҫав парнесене патӑмӑр. Ну, ҫак Галина Степановна час тӗл пулаймарӑм. А ҫапах та правительство коми хушнӑ япалана ӗҫне ҫавах туса пӗтерес пулать. Ҫавна хушнӑ мана ҫак Баграс письмо тыттарма ҫав ертӳҫӗне. Ҫак мана хушни ҫав таран илемлӗ вӑл, ҫав таран хумханмалла. Ҫавӑнпа та Галина Геннадьевна ҫакӑнта хампа та чӗнетӗп. Кунта ҫав таран нумай лайӑх сӑмахсем ҫырнӑ. Ну, пурне те вуласа тӑрса вӑхӑта ирттерер мар, хӑйсем коллективпе вӗсем вуласа савӑнччӑр. Кунта ҫырнӑ, чтоб ҫав коллектив тата нумай-нумай-нумай халӑха савӑнтарччӑр хӑйсен юррипе. Саламлатпӑр. Маттур. Хӑйса та калараҫҫӗ, чӑваш Енри пултаруллӑ ушкӑнӗсем чӑнах та чӑваш культурине тӗнчипе сараҫҫӗ. Тепӗр хут саламлатпӑр. Виктор Михайлович Ватман. Чӑваш мӗн авалтан хӑйӗн чунӗн тӗнчине юрӑпа тултарнӑ. Юрӑ ӗмӗртен ӗмӗре чӑваш халӑхне йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме, кӑмӑла ҫӗклеме май панӑ. Ача ҫуралать-и, салтака каять-и, туй кӗрлет-и, пӗр уява та юрӑ-кӗвӗ илем кӳмесӗр иртмен. Юрӑ урлӑ чӑваш халӑхӗ чуна хӑпартлантарать, малалла пурӑнмалӑх хевте шырать. Ҫакна ӗнентерме килнӗ тенки паянхи уява ҫемье ушкӑнӗсем. Кӗтсе илер вӗсене Муркаш районӗ тӑванлӑх ҫемье ушкӑнӗсем пулнӑ. Ҫемье ушкӑнӗ. Элӗк районӗнчи Никитинсен ҫемье ушкӑнӗ. Куславкка районӗнчи Хурӑнташлӑ ҫемье ушкӑнӗ. Салам, салам, салам. Хамӑрӑн пулас ӗмӗршӗн шутланнипе Туррӑмӑра тав тӑватпӑр. Ҫӑра курнипе пуҫ таятпӑр. Ҫулталӑкчен ҫулталӑкчен мӗнпур халӑх ырӑ сывлӑх пурӑннинччӗ. Кайӑк-кӗшӗк, выльӑх-чӗрлӗх лайӑх ӗрчесе пырӑсинччӗ. Ӗҫмелӗх, ҫимелӗх, тутлӑлӑх, юр-варлӑх, перекетлӗх парӑсинччӗ. Тав сире пурнӑра та ҫакна пӗрле туслӑ ӗҫлесе туслӑ пурӑнасчӗ. Тавси пурне те! Кӑмӑл фольклор Шупашкар районӗ. Номерне манса хӑварнӑччӗ-ха. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Сана тухма ҫӗлен, мана патакки сӑра Юрӗ, аппа, эпӗ кукӑль пӗҫерем. Сывӑ та Чӑваш Енӗн иксӗлми пуянлӑхӗ, республикӑри пултаруллӑ та маттур ҫемье фольклор ушкӑнӗсем айтӑр тепӗр хут хыттӑн алӑ ҫупса саламлатпӑр. Паҫна та ҫак керменте чӑваш юрри-ташшин уявӗ. Артистсем те мӗнпур ӗҫе пӑрахса сирӗн пата васкарӗҫ. Вӑл шутра Шупашкар районӗнчи Кӑмӑл ҫемье ушкӑнри Аня Егорова юрҫӑ паян ҫуралнӑ кунӗ саламлатпӑр Аня Егоровна. Малашне пултарулӑхра ӑнӑҫу сунатпӑр. Тавах сана, Аня, чӑваш юрри-ташшине хисепленӗшӗн. Сывлӑх, телей, юрату, пӗчӗк парне йӗркелӳсенчен Аня мана пӗрле мӗнпур сцена ҫинче артиста та тепӗр хут сывлӑх та ӑнӑҫу сунатпӑр. Хурӑнташлӑ ушкӑнри Вера Михайловна Терентьевна паян ҫуралнӑ кун саламлатпӑр! Сире те пӗр вӗҫӗмсӗр телей те юрату, ӑнӑҫу пултӑр! Хамӑран лама куҫса пыракан еткерлӗхе упраса пыма сире пирӗн чаплӑ пикесем, кӗреш юман пек ҫирӗп сывлӑх, хушпу ҫинчи пек ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр, кун-ҫулӑр вара тӑрри юри пек шӑрансах тӑтӑр. Хисеплӗ хӑнасем, паянхи уяв каҫне инҫе ҫулӑрсене кӗскетсе, пур-ҫук вӑхӑта йӳнӗҫтерсе килнишӗн пуҫа тайса тав сӑмахӗ калатпӑр. Чӗре арчинчи юррӑрсене янраттарнишӗн пуҫӑмӑрсене таятпӑр. Атте-анне ҫулталӑкне халласа ирттернӗ уява хутшӑннӑ ҫемьесене уйрӑмах пысӑк тав. Сирӗн килӗрсенче юрату кайӑкӗ ӑшӑ йӑва ҫавӑртӑр, хӑна-вӗрле вара килсех тӑтӑр. Эсир пӗрле пулнӑран кӑмӑл-туйӑм ҫу пек ирӗлсе ҫемҫелчӗ, ҫурӑм хыҫне ҫунат шӑтнӑ евӗр вӑй хушӑнчӗ. Ун пуҫӗпе хунавлӑ пулччӑр сирӗн ҫемйӗрсем. Выльӑх-кӑшӑл пулмасан сӑра пички арканать, тус-тӑванӑм пулмасан килӗм-йышӑм саланать. Туслӑ пулар, тӑвансем, аякрисем, ҫумрисем, асаттесен, аттесен, асаннесен, аннесен сӑмахне асра тытса.